Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí de onora beggín bála asó. Alhamdulillah, Allah Rabbul Izzot añáre bála raikké. Maa baf. Maa baforé añárattún hoddúr kodor gorón gán zoruri. E jiníc iínoré zanibólla bóli añárattún becá-becí sinta gorí saá foribóu. Maa baf fódiba añárálla bóli hoddúr kimoti, ar maa baf fódiba añárálla bóli hoddúr zoruri. E jiníc iínoré añárattún hámaka zanon gán zoruri. Zodi jiníc iín nozanídde óile añára nizor maa baforé kodor goríbollá bóli kucíc nogoríyum. Maa baf fódiba nizor fuaindólla becá-becí dhoóñr ekkán jiníc, becá-becí dhoóñr ekkán sombottí. Ekmotto uitará buzé, zaráttu néki maa baf nái, tará buzé maa bafor kodor, maa bafor izzot. Háyate zibon táiti maa baforé ze fuainde néki kodor nogoré, hítara buzí fare de maa baf mori zai baade maa bafor hoddúr kodor asé de, híanoré buzí fare. Hétolla añárattún maa bafe háyate zibon táiti maa baforé becá-becí kodor gorá foribóu. Zodi nizor maa baforé añára kodor nogorí de óile, añárár fuain cúainde yó añáráre kodor nogoríbou. Hétolla bóli nizor maa baforé nizottún kodor goríbollá bóli sób cómoi matát ekkán fikíri táa foribóu de, añár maa bafe honó añár hotábattirottún, añár solasolottú honó hoctho fanné. E jiníc iánoré sób cómoi añárattún matát raká foribóu. Zodi añár maa baforé zodi aññí héndilla kodor nogorí, izzot nogorí de óile, honódin, honódin añár fuain cúainde añáre yó kodor nogoríbou. Hámaka ekdin no ekdin aññí ziín néki añár maa baforé duk diyaré, hoctho diyaré ham gorír, e jiníc iínor bodola añár fuain cúainde añáre dibou. Hétolla bóli añárattún nizor maa baforé kodor gorón gán becá-becí zoruri.